o le polokalame pei ona masani ai. Ia, faatalofa atu ai i tupu ma tamalii o le tatou atunuu, ia, i so o lava se fatafaitaulaga aemaise foi o le tulaga o ekalesia e fia, ia, feoi o le talalelei ma lo outou fatuaiga tausi. Faamalo le onosai, malo foi le faatoatoa. Ia, i lenei vaega foi o le afiafi i se faaopoopoga o le tatou polokalame. Ia, ou te iloa na e tou te popole uma mai i le leo. Ia, se i taatia atu lava i le tatou inisinia e talia ia ma le faiga o le leo, a o le tatou polokalame ua amata tatou. Faatalofa atu ai ma ofo alofa atu ai, ia, i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Malo le faatoatoa, malo foi ia mai lenei aso, ia, aemaise foi ua to i tua Apolima, ua maea foi, ia, le weekend sa feagai ma tapuaiga, ia, o a foi ni vaega lelei, ia, sa feagai ma le atunuu, o a foi ni palo sa feagai foi ma outou, ia, ua faaae faiva. Ia, ua maea foi le weekend latou, e a mai? E a mai le weekend ma tulaga sa fitaituga i ai. Ia, faamalo atu le galulue, malo foi le lavapapale, malo le onosai. Ia, e le faigofie foi ia sailiga o le manuia latou lenei vaitaimi, ia, e le toe faigofie le tau sailiga o le manuia. O le tulaga lelei lava ia, ia, o le e fai mai a le afu ma le tulaga foi lele o tatou a le sisiga le afu e le maua se manuia. Ioe, ia o le tulaga lelei la ia, ia malo le onosai, malo le faatoatoa. Ia, faatalofa atu i le paia maualuga, ia mai lava i o tatou feoi o le talalelei, ia seia paia foi ia se faatoa malamalama i lenei polokalame o lea faatoa maimoa mai lenei taimi. Malo le onosai, malo le faatoatoa, malo foi le lavapapale. Ia, amata le tatou polokalame, ou te iloa na ua seki le tatou sound, ia, mo aua foi le tou vaega foi i le silasila mai ma le faafofoga mai. Ia, faamalo atu le onosai, malo foi le faatoatoa nei vaega foi viia le Alii. Ia, tou silasila mai foi, ia, o nai suiga lava o le faiga o le tatou polokalame, ia, aua foi le faaleleiina ma le faaatoatoaina o le tatou tautua ma le auaunaga. Ia, o le aso ma le filiga, o le aso foi ma le mataigatila, ia, o le aso foi ma le suiga ma mea e tutupu ai. Ia, ae faamalo ma faatalofa atu ai ia te outou. E a mai lau weekend? Sa e maua le fiafia i le weekend? Ia pa sa e maua le faanoanoa? Sa tele sau tupe na gau le weekend? O le, aua e eseese uma tatou faanoanoa. O faanoanoa a isi e i ai faanoanoa ona o mafatiaga i tulaga o le malaga a le maliu ma le oti. O isi faanoanoaga ona ua le manuia le tulaga na i ai au autaaalo ma au sa e pekipeki ai. Ae i ai foi la isi faanoanoaga matua gau faasoloatoa, gau faasoloatoa le seleni latou. Ia, ou te le iloa, po o le a lava lau mea sa fai ua gau ai lau tupe. Ia, ou te iloa o tatou faanoanoaga eseese uma lena. Ia, o tatou o la i tulaga foi ia o le o lou faanoanoa ua gau i pikipikiga, ia, o lea ua tulaga foi lea ua taoto mai ai. Ia, ua manuia si au au. Ma foi au o le Hurricanes lava. Ioe, e faamalulu atu ai ia tatou i Aukilani, e tou te nonofo ma tatou mafanafana lelei i nofoaga, ae a oo loa i le taaloga o le Supa Lakapi, ia, o lota fatu lava la e tanu i lalo i le laumua, ioe, le laumua i Wellington. Ia ua vaai, ituaiga fale faalo la ia lea na tulai mai. Ia, manumalo, ua ou le iloa po o se mea o se lakapi po o se kilikiki le mea lea na fai nei i le taaloga. O le mea la lea ou te faamaise atu ai i nai ou uso ia Leaupepe Talailene o Maanaima Rolani, ia, o le uso ia Anae Martin Anae. Ou te faamaise atu ia te outou, aua ou te iloa ua pei ua maliu faasoloatoa le mea lea. Ia, o le mea lea e tau o le faiaina tusa o le toilalo popo. Mea tonu lava lea, a outou fia iloa le uiga o le upu lea o le toilalo popo, po po o le mea e tau o le faamoamoa. Ia, lea na tulai mai ai le au a le Auckland Blues i le faaiuga o le vaiaso. O le isi foi faamoamoa lea na i ai nei o le au a le Crusaders. Tuai faamoamoa lelei e le matai. Ia, faamalulu atu leaga e, ua iloa foi e le mafai ona omai kou solofanua omai kamomoe solo e soli luma o matai. Ia, le mea la lea o le tu atu o le matai ma le tootoo faamoamoa loa matou, ia, o le final la i le, vai, le weekend lenei po o le faaiuga o le vaiaso. O le final lea la a alo atu i ai i le faaiuga o le vaiaso, o le O le va lea o le sifi ma le au malosi lea le Hurricanes. Ia, po o si a matou au mai Wellington. O lea la a matou taaalo i le matou malae i Wellington. Ona foi la e home, e home game le au foi lele la e taopinga le pulu po o le lisi. Lona uiga la, ia o le a matou talia lelei toga a si au o le sifi po o le au o le matai. Ia, le matai, faamalulu atu, pau lau tuualalo ia te outou le au o le matai, ia, ia outou o atu e fusifusi mau outou ie, ia faamaumau lelei outou pulou aua leaga o le afa le mea lea o le a agi. O le afa lea o le a agi, ia e alofa atu, e le taitai lava, e le taitai le taitai soso na mea o tootoo ma ni fue. E le taitai le taitai soso na mea o tootoo ma ni fue pe a oo nei ina agi le afa. O se ata faatepa o le mea lea na tupu i Samoa, a, na ona oso lava o le afa o Ofa ma Valelia, le iloga se mea e ausulusulu solo ai nei matai Samoa. E fai o le ausulusulu, kamomoe solo, a o le felelei solo o ie lavalava. E tele lava nai matai na toulu o latou ie, a, na pauu solo foi lele ma felelei solo o latou ie. Ia, o le o ta te musu la i toe vaai le ituaiga tulaga lea na i ai Ofa ma Valelia. O le mea o le ta momoe solo o nai matai e sue mai o latou ie, ua tuai ona faamaumau i fusipau. Ia, ae e fai alii se 13 ma se 14. E fai lava alii, ia, e sao. Ia, ae tapena mai outou le pulu, ia, ma le Crusaders, ia, e sue mai le tatou Tu3 ma le Tu4 mo lenei tausaga. Ia, o le faamalosiau lena mo tatou, o le faatalofa, ia afe ane laia. Ou te afe ane se i faafetaia ia tatou feoi o le talalelei. Malo le onosai, malo le faatoatoa. Ia, e le faigofie outou tiute ma outou faiva. Tele foi ina upuia outou ona o le mau ia Keriso, e le faigofie. Ia, ae o le a le afaina lea, outou foi o lo o sauaina ona o le amiotonu, ia, olioli aua o i le lagi lo outou taui. O lenei lava nofoaga e le o so tatou nuu moni, ia, ae a tatou tutumau i le faatuatua ma savavali i luma, ia, e maua lava lo tatou pale e faapaleina ai le ola e faavavau. Faatalofa ma ofo alofa atu. Ua ou vaavaai atu ua vevesi le lalolagi ina ua sau foi le faatulagaga a Amerika i nai nisi o Ekalesia fai mai e le leipoina faakerisiano. Ia, o a uma tulaga faapena, a, aua leaga ua vaai atu ua, ua aumai ea po o Amerika ea na e, ia o se isi o le sui Peresetene ea po o le failautusi o le Secretary of State. Lea ona le saunoaga lena lea na ou vaavaai atu ai faapea mai le Ekalesia Mamona po o le Ekalesia LDS e le leipo foi lele o se Ekalesia Kerisiano, a, pei o le tulaga ea lena lea na aumai ai ia. Ia, o tatou iloa foi tatou e, o le fesili e fesili muamua ai, o le fesili numera 1 e fesili ai, po o ni Kerisiano ia tagata e faia na assessment ma ngā survey. Aua o le mea lea e tupu i le soifuaga nei, o le omai o le au le lolotu. E omai le au le kerisiano survey le au kerisiano. E manatua le make sense fai atu ai. Ah, o le fesili numera 1, e lolotu nei tagata e faia nei mea. Ia o le fesili lena e tatau ona tali foi lele. Aua e faigata tele lava ona sau le tagata le lotu ma le tagata na o le polokiki lona olaga, ia ona fai. A o le savaliga ia faa-kerisiano, O le upu faamalosi ua ou manatu lenei afiafi, maua mai lea i le tusi a Ieremia e 29:11. Jeremiah 29 verse 11. Ah, na ou tuuina atu i luga. Fai mai, "For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to, fai mai, and not to harm." Ia, o le plans foi lele to give you hope and a better future. Tolu lava mea taua lea e taoto mai le plans lea a le Atua mo oe ma au. Faamalosi ai mo tatou. Tolu lava mea tutu'a. Mea muamua, o le plans to prosper. O le lona lua, to give you hope. Ma le lona tolu, a better future. Vaai. Prosperity, manuia. O le manuia. Manuia i le tino, manuia i le... La e talanoa mai ai le tusi lea. O fuafuaga ia. Manatua mai, o le upu faamalosi lea a le perofeta o Ieremia. Na avatu i le nuu o Isaraelu po o le nuu o le Atua o Isaraelu, a o i ai le tafeaga i Papelonia ina ua tau vaivai ma faavaivaiga loko o tagata Isaraelu. Tafeaga foi lea i Papelonia. Yeah. Ua tau feel discouraged. They went through a lot of trials and tribulations. O lea la na faatonu ai e le Atua le perofeta o Ieremia, alu e faamalosiau lou nuu. Alu loa lea o Ieremia ave loa mea nei e tolu i ai. O le faamalosiau foi lena, faamalosiau mo tatou. For I know the plans. O mea uma ia tatou te fuafuaga, silafia e le Atua. E ala foi lena lea alai ni tatou tapisa i nei mau mea, a o tatou i ai i le savaliga o le polokiki, a o tatou i ai i le savaliga o le sailiga o le amiotonu, a o tatou i ai i le sailiga o manuia, a o tatou i ai o a uma mea tatou te faia, ua leva ona silafia e le Atua. For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you. Hope and a better future. Na vaai tatou i ai. Lona uiga, e mafai ona tatou ui i faafitauli, ae le ni mea e harm ai tatou. E le manaia ia. E mafai ona faataga e le Atua tatou te savavali i luitau, ae le o ni mea e tatou te le gafatia ma, ioe, ma tatou feoti ai ma e aunoa ma se faamoemoega. Vaai, prosper, hope and a better future. E leai ma se isi o tatou e le naunau i fanau se lumanai manuia. O le faamoemoega e leai se isi e faamoemoe ia oti. E leai foi ma se isi e faamoemoe ia fago. O faamoemoega uma tatou te faamoemoe ai, pe faalotoifale, pe o ni faamoemoega faalauaitele, e tatou te faamoemoe uma ina ia manuia. O lona uiga, o le faamalosiau lelei lena mo tatou foi amataga o lenei vaiaso. A o tatou i ai, ia, savaliga foi, ia, ma le tatou foi taufetuliga, ia, i le ala vaapiapi o lo o tatou taufetuli ai i lenei taimi. Ia, o le faamalosi silafia e le Atua. Plans. Fai mai, for I know the plans I have for you. O le mea malie, faauma atu ai le tatou faasoa faamalosiau. E mafua ona le taunuu mea na e te faia, leaga ua e le faia le plan a le Atua, a ua e nofo fai lau plan. Fai foi la i oe. Ae toe silasila nei i le mau fai mai, for I know the plans I have for you. Lona uiga, tuu la au plans, leaga e te oti ai ma ou oti ai, ke fago ai. Ae tatou o e fai plans ia lea e aumai e le Atua, fai mai, for I know the plans I have for you. Ah, e le fai mai, for I know your plans you have for you. Vaai. Lona uiga afai e te fiu e tau pigi atu le mea, tau taia atu, tau sosofa atu, e leai lava. O le mafuaaga, ua tuu plans la na faatulaga e le Atua mo lou soifua ma lou ola vaivai. A ua e manao lava oe e fai le mea na e te loto i ai. E te fiu e fai, ou te fiu foi e fai. Na o lou gagase ai. Ioe, na o lou pa e gagase pa tailo le vaivai a le tagata e le i ai mai aso e fa pe tutusa. Aisea? Leaga ua faataatia plans a le Atua mo oe ma au, a ua e manao lava oe e fai au plans. Sometimes o plans a le Atua e avatu ia oe le uila vilivae. Ah, sa oi si au faafeagaiga. Sometimes o plans a le Atua amata mai le uila vilivae, a o au plans ua e manao e te fouili. Ia, kusa o au plans ia i lou manaoga la i ai. Ford Ranger loa au ia, Raptor 4, kama lele tu 2027. Mai e le i o 20, e 27. A o au plans nga, le ua e fia kiekie i le kama nga. Ae fai mai plans a le Atua, leai. Leai, atalii, afafine, a makamaka mai oe i lau scooter. I have the scooter for you. Aisea? Leaga e le i mafai ona control lou ola mimika. E le i mafai ona control lou ola faalialiavale. O gā e faauo oe ma le au ola taufaavaleа, aua e alu atu oe ma lau taavale, e le i leva ae, a, ae, ae borrow, alu lea o le malovale gā alu lavea. Vaai, o le tele ia o mafuaaga e ala ai ona fai mai le Atua ia Ieremia, For I know the plans I have for you. Ioe. O le, e silafia e le Atua ana plans mo oe. Afai foi la o le taimi lenei la e taumafai atu au mea na e taumafai ae alu atu e toe taia ma toe, a, na e ita lea ma e tago complains i le Atua. Ua i ai le taimi e te faapea ai le Atua e, se o ka fiu foi e tatalo. Tatalo, tatalo anapogi, tatalo anapogi. E, taatia au plans. Ae faamaualalo i le Atua ma e fai, aumaia ia le plan you have for me. Ioe. Pei foi o tatou le fanau ia i aoga. Afai o gae o lou mafaufau e te fia alu i le kolisi, te fia alu o lou lava mafaufau ma au plans, e, ae a sau lava le iuga o lau taumafaiga e te oso i Faleata, e te alu i le kolisi na i autafa ae o le tou nuu, aua e te popole, alu ai i ina. Leaga maybe e le o le maai o lau pegi le fuafuaga a le Atua mo oe, ae alu i ina i le, a, alu i ina i le itu o tane, le iloa pe piki mai ai oe i ina, piki mai lava oe alu e superstar mai le lakapi. E piki mai lava oe i le itu o tane e alu lava alu e lakapi mai Amerika. Fai atu ai foi. A la e ke tau eeli, e ke tau eeli e tau tuli mai sou, sou sao i, i aoga i Apia. E eseese uma. Ae o le faamanatu ma le faamamafa, taatia au plans. Taatia. Ae fai le plans na ua aumai e le Atua mo oe. Lea ou te tago faatātā atu. Aua o le isi foi taimi, o isi tagata i le taimi lenei, ua tatou faia mea ona ua tatou vaai ia tatou uo, ua tatou vaai i tagata o le Ekalesia. Se i fai atu lava lau tamaitala lea. O totonu mai foi o Ekalesia, e tupu ai foi le mea lea o le spirit of competitions. Tatou ia i fafo lea ou te fai atu ai, o Samoa, leaga e nuu, e nuu i afioaga ma nuu. E fai foi la competitions a Samoa, e fai foi competitions a le aufaipisinisi. Ioe. A vaai atu le faleoloa o le aiga lea e fai le latou faleoloa, a, na o le feoai feoai i le latou taavale maualalo ae vaai atu na e fou le faleoloa o le aiga la le a la ua lua pikiapu. Na e vaai lea e taumafai lava foi latou ia maua foi se pikiapu. Faapena foi la ia totonu o Ekalesia ma so o se mafutaga. Le ala lena lea ala ai ona ou fai atu, e ala ai ona ou le agree au i analysis e aumai e le au tulou lava e atunuu ia ma, ma government ia latou te aumaia fai mai ua le kerisiano pai ma lafai ke loa oe. E le o saili mai ni faigalotu i luma o le Atua. Ae lea ua ou toe fai atu sao lava. E le mafai e le igoa o lau Ekalesia ona e sao ai i se ola e faavavau. E leai, leai, leai lava ma se mau e te maua i le Tusi Paia po o a ni aoaoga o lo o outou aoaoina ma ni tusi o lo o outou aoaoina i nisi o Ekalesia, e te fiu e sue leai se mau e faapea mai, e pule oe i lau faapapalalapa, ae a e alu atu lava tau le igoa o lau Ekalesia ona e sao lea i le ola e faavavau. Leai ma se mea faapena. Ae afai foi e i ai se Ekalesia e te iloa e maua ai se mea faapena, faamolemole faasoa mai mo te fia lolotu la i le ituaiga lotu lena. E pule lava oe i au amioga e te faapapalalapa solo, a, ma lau asa solo. Ae na o lo na le oo lava i le taimi o le faamasinoga e tu atu faapea mai, ona o au ou te lotu ia, a, ou te lotu i le lotu lea. Ua ou sao foi la i le ola, leai se mea faapena. Po o a lava ekalesia lea kau te tigaina, kau te tautuaina, ua manino afioga a le Atua. Ona oo lea i le aso lena, o le aso mulimuli, ua tatala le isi tusi, ua tatala foi ma le isi tusi. O a ngā mau tusi? Pau lava ngā o mea e faamasino ai oe, pe maua lou igoa i le tusi o le ola. Pau lava ngā. Ia, na pau lava ngā o le mea e fai. Ai la tatou i tatou te kele kele le fia mapo mapo lotu i lenei taimi. Ae uma aega, ia, pe vaai i le talaaga o tamaiti na o fana le tama lea i Vietnam. A, matautia le talaaga o tamaiti. Sa aooga i le aoga a le lotu. Fofoa ae i lima o le tagata o le Atua. Pei ni agelu. Ae ua matua ofo ma keke'i i le lalolagi i le mea ua ofa ai. A, ia lena. Ai la tatou i te ua uma aega, tatou vevesi vevesi ma tatou fia mapolotu ma nei mea, ae uma aega e sau le faamasinoga, ae tumu le mau homeless le ola e faavavau. Vaai ae sia tatou amio e uma aega. A, e tumu i, ku se kau ke o atu tatou nei le au fai fusiua ma kau fia kalakala lotu ia. Ae o atu tumu e kau fao ai le isi nofoaga. Ae vaai atu nga, o tama ia eisiesi tupe solo mai shopping center ia, o tama ia la e tumu mai ai le ola.